Amen. Riap ma hita jongjong. Puji hita ma Tuhanta marhitei doding pujian humbani Haleluya nomor 70, bait 1 pakon 2. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Ase anggo domma ipapuho nasiam rap pakon Kristus, pindahi nasiam ma na i atas ai, ijai do Kristus hundul i siamun ni Naibata. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Jesus Kristus, Raja Siparmonang, martumpu do hanami sadari on mamestahon parpuhoon pakon parmonangmu in humbani hamatean. Ipasaud Ham do hatamu marhiteihon parpuhoon pakon hamonanganmu, mambahen parsimada hanami bani haluahon ampa hagoluhan na sadokah ni dokahni. Parayak Ham ma hanami na martumpu on, ase manggoluh hanami ibagas hagogohon ni parpuhoon pakon hamonanganmu in. Amen. Domma talu hamatean ibahen Tuhan Jesus in, roh manori hu tanoman parinangon in ijin, seng ijin be Tuhan Jesus, domma puho Ia. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 73, bait 1 pakon 2. Tangihon hita ma titah ni Naibata na 10 in. Na parlobei, Ahu do Jahowa Naibatamu, nini Naibatanta, lang malo ho marnaibata na legan sobali Ahu. Na paduahon, lang malo ganaonmu, anjaha lang malo usihanmu barang aha i nagori atas pakon na i tanoh on, age na ibagas bah pakon na i toruh ni tanoh, anggo na gabe sisombahon barang sibalosan. Na patoluhon, lang malo sobuton goran ni Naibata anggo lang tiba jujurni, ai hona uhumni do magira sagala na marhampungkon goranni. Na paopatkon, ingat ma manrobuhon ari Minggu in, ibagas na onom ari ma horjahon sagala horjamu. Tapi anggo ari papituhon in, ari parsaranan ni Jahowa Naibatamu do in. Lang malo ho marhorja ibagas na sadari in, barang anakmu pe, barang borumu, barang na rongkon ho dalahi, barang na rongkon ho naboru, age pinahanmu pe, age singkuta na legan na roh hu hutamu. Ai ibagas na onom arian do itompa Naibata langit pakon tanoh pakon laut ampa haganup isini. Dob ai marsaran do Ia bani ari papituhon in. Halani ai do ase ipasu-pasu Naibata Jahowa ari parsarananni ai anjaha irobuhon. Na palimahon, maningon pasangaponmu do na matorasmu, ase martuah ho, anjaha dokah ho manggoluh bani tanoh na binerehon ni Naibata hubam. Na paonomhon, ulang ho mamunuh. Na papituhon, ulang ho marbangkis. Na paualuhkon, ulang ho manangko. Na pasiahkon, ulang ho ra manaksihon hata na so tongon marimbang hasoman jolma. Na pasapuluhkon, lang malo uhur-uhuranmu rumah ni hasomanmu, lang malo uhur-uhuranmu hurang rumah ni hasomanmu, barang na rongkonsi dalahi, barang na rongkonsi naboru, barang lombuni, barang hudani, barang aha pe arta ni hasoman. Sonon do hata ni Naibata pasal titah na 10 in. Ahu do Jahowa Naibatamu, pargogoh na so tarimbang anjaha parringis, nini Naibatanta. Sai balosanku do dosa ni bapani hubani ginomparni, ronsi sundut patoluhon ronsi sundut paopatkon, ginompar ni sagala na marsogam ni uhur Bangku. Tapi holong do ateiHu bani na marribu-ribu, sagala na marholong ni atei Bangku, na so manlanggar titahKin. Riap ma hita mangindo. Marmegah-megah ma hita mamuji Naibatanta, halani idop ni uhurni do na mamasu-masu hita. Mandoding use hita humbani Haleluya nomor 219, bait 1 pakon bait 4. Bani bait paopathon riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita, sopotkon hita ma dosanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata, pargogoh na so tarimbang. Ham do bona ni haganup pasu-pasu na gokan dear. Ihaporsayai hanami, Naibata na bayak do Ham anjaha na sirsir manguseihon bagei ni pasu-pasu pardagingon ampa partonduyon hubani jolma. Domma ijalo hanami pasu-pasuMu in marhitei horja na hinahorjahon ni tangannami. I tongah-tongah nami, buei do halak na marhahurangan bani haporluan ni goluh, bani sipanganon, bani pambotoh, na madoyuk anjaha na masombuh. Bani hasombuhon pakon hadoyukon in, hotop do lang ipataridahkon hanami goluh hakristenon. Lang sari hanami hubani halak na marhahurangan. Sipata, rahanan do iparambur-ambur hanami sinadongan nami, marimbang mambere hubani halak na marhahurangan. Ra do homa itutup hanami panonggor nami dompak halak na marhahurangan in. Nuan, iakui hanami do haganup dosa nami in. Halani ai do ase roh hanami hu lobeiMu, mansopotkon dosa pakon hahurangan nami. Ham Tuhan, marpangulaki ma uhurMu mangidah haganup hahurangan nami in. Idop ma uhurMu, sasap Ham ma dosa nami, ibagas goran ni AnakMu Jesus Kristus, Tuhan anjaha Sipaluah hanami. Amen. Tangar anjaha haporsayai hita ma hata ni Naibata, bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. Ise ma na mangaduhon na pinilih ni Naibata? Naibata do na mamintori. Ise do na mandabuh hukum? Domma matei Kristus Jesus, lobih ni ai ope tene, domma mulak manggoluh, i siamun ni Naibata Bapa do Ia mangapiti hita. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganup dosanta. Halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Domma isasap Tuhan haganup dosanta, janah domma puho Ia humbani na matei. Puji hita use Tuhanta humbani Haleluya nomor 67, bait 1 pakon bait 2. Sai puji ma Tuhanta, hita hajolmaonni. Ai na puho do Tuhanta, tung ai hamatean. Tangar hita ma hata ni Naibata na tarsurat bani Pasalmen 115 ayat 9 das hubani 18. Ale Israel, porsaya ma bani Jahowa, Ia do pangurupi bani sidea pakon gantar bani sidea. Nasiam sihabiari Jahowa, porsaya ma bani Jahowa. Ia do pangurupi bani sidea pakon gantar bani sidea. Idingat Jahowa do hita, pasu-pasuonni do ginompar ni Israel, pasu-pasuonni do ginompar ni si Aron. Pasu-pasuonni do na mangkabiari Jahowa, dakdanak rap pakon na magodang. Sai martuah ma nasiam ibahen Jahowa, nasiam pakon anak nasiam. Sai pinasu-pasu ma nasiam humbani Jahowa, sitompa langit pakon tanoh on. Sedo na dob matei mamuji Jahowa, sedo halak na dob tuat hun nagori toruh. Tapi hita, hita do na mamuji Jahowa, humbani sonari ronsi sadokah ni dokahni. Haleluya. Amen. Martuah do na manangar hata ni Naibata anjaha na marimbagaskonsi. Marbois gogoh do sipangagou manangkut Jesus. Hape tongtong do seng dong kuasani mambahen talu. Mandoding use hita humbani Haleluya nomor 430, bait 1 pakon bait 2. Bani bait 2, riap ma hita jongjong. Jesus Tuhanta, ai puho Jesus, mulak manggoluh humbani na matei, ai domma mungkah ijin tanoh on. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bai Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinumbuhkon ni si Maria, sanggah na pe haleapan. Marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang si Pontius Latus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei bani ari patoluhon, naik hu surga, anjaha hundul i rusi hamun ni Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in. Hunjai ma mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsada na mapansing in, parsaoran ni sagala na mapansing in, bani hasasapan ni dosa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Horas, salam ibagas goran ni Tuhanta Jesus Kristus. Sadalan hubani tema Paskah PGI tahun 2025, ai ma Damai Sejahtera Kristus di Tengah Keluarga, na maronjolan hubani Johannes 20 ayat 26, ipadas hanami tonah Paskah hubani nasiam i kuria on. Songon bani panorang Tuhan Jesus pataridahkon dirini hubani susian dob puho Ia humbani na matei, ipaondos do hata dame ma bani nasiam. Marhitei hata in, gabe porsaya anjaha marsombah ma si Tomas hubani Tuhan Jesus, halani domma tongon ondos dame na humbani Naibata hubani. Dame na sonai ma homa maningon jumpah ampa ihagoluhkon hita ibagas parsaoranta i tongah-tongah ni keluarga, gereja, pakon masyarakat pe. Dame na humbani Naibata, dihut do homa ipaondos hubani haganup tinompa ni Naibata, pakon hubani haganup na adong i atas tanoh on, pangkorhonni na dob puho Tuhan Jesus. Halani ai, dihut ma hita pasautkon hadameon in, marhitei na iramotkon hita haganup tinompa in. Sonai do homa age marhitei bagei ni hamajuon jaman marhitei teknologi pakon informasi, ningon taridah ma homa dame na humbani Naibata marhitei hita warga GKPS, ibagas na mamakeihon media sosial pakon teknologi. Sadalan hubani subtema GKPS tahun 2025, ase lambin surung hita ibagas horja ni Tuhan, tontu, marhitei na marmalas ni uhur hita bani panorang pesta Paskah on, taridah ma homa buei horja pakon pangidangion na madear marhitei GKPS. Tarlobih ibagas na domma ipilih pakon itotapkon haganup pengurus seksi kategorial lingkup jemaat, resort pakon sinode, sonai homa pimpinan majelis jemaat, pengurus resort pakon anggota sidang sinode bolon perutusan resort, ganup ma hita marpala-pala pakon marbois gogoh, ase lambin mardai janah marhataridahan dame na humbani Tuhan Jesus Kristus i dunia on. Dame Paskah na humbani Jesus in ma homa marhataridahan ibagas hasadaon pakon pangidangionta ibagas na sihol ipamasa hita sidang sinode bolon pa-46-hon. Riap manonggohon pakon tumpaki hita ma horja na bolon on, ase lambin talar tongon GKPS gabe gereja siboan pasu-pasu janah sari. Sonai ma ipadas hanami tonah Paskah on Dame na humbani Naibata ma manramotkon uhur pakon pingkiranta ibagas Kristus Jesus Tuhan in. Horas. Kuria na hinaholongan, Paskah ai ma pesta haluahon na jinalo ni jolma humbani Tuhan Jesus Kristus. Maluah jolma in humbani linggoman ni hagolapan pakon hamatean. Paskah ai ma pesta hamonangan na ijalo hita humbani Tuhan Jesus Kristus. Ipamonang do hita humbani kuasa ni sibolis. Marhitei parpuhoon ni Jesus Kristus, domma ondos bani sagala kuasa i nagori atas ampa i nagori tanoh on. Ia do Tuhan anjaha Sipaluah. Seng dong na das bani Bapa anggo lang marhiteihon Ia. Bani Naibata parhapentaran na sasada in ma hasangapon ronsi sadokah ni dokahni marhitei Jesus Kristus. Amen. Jesus do na gabe pangarapanta, janah haporsayaonta marondolan hubani Tuhan. Mandoding use hita humbani Haleluya nomor 72, bait 1 pakon 3. Jesus hatengerankin, Ham do Tuhan na manggoluh. In hubotoh halani, hupasamoh ma uhurhu. Salom ma banta haganupan, bapa inang, sonai homa age na maposo. Salom. Selamat Paskah ma homa ihatahon hanami hubanta haganupan. Ya, jadi bani panorang on ihatahon hanami, selamat datang, selamat beribadah hubanta haganupan, tarlobih hubani hasoman nami na mungkin on dope pertama sahali maribadah i rumah ni Tuhanta on, Gereja GKPS Cililitan. Andohar bani ibadah-ibadah na roh, boi use riap hita maribadah i rumah ni Tuhanta on. Hita haganupan kuria ni Tuhanta, na songon penegasan warta jemaat atau tingting banta bani ari sadari on, Minggu Paskah na parlobei, bani ari Minggu tanggal 20 April 2025, ibasahon hanami, ipadas hanami sebagai berikut. Na parlobei, Songon na dob ipadas hita bani piga-piga minggu, ibadah minggu na salpu terkait bani partonggoan pangapohon kuria, bani keluarga tinading ni inang almarhum Sintua Emeritus Merina Saragih, ijadwalhon menjadi hari Minggu tanggal 4 Mei 2025, panorangni ai ma masuk bani pukul 11.30 WIB sampai selesai. Artini siluk dobkonsi selesai ibadah Minggu bani Minggu 4 Mei 2025, iadongkon hita i rumah ni Tuhanta on i gerejanta ai ma i lantai 2 GKPS Cililitan. Domu hujai, ipangindo hanami, ielekhon hanami hubanta haganupan, ase boi ma hita roh bani partonggoan pangapohon ai. Na paduahon, barita pusok ni uhur. Domma marujung goluh inang orang tua ni Bapa Gusno William Purba. Ai ma hasomanta hun sektor 3, goranni ai ma, goranni inang ai Rosdiana Sipayung, bani ari Jumat tanggal 10 April 2025 i Rumah Sakit Galaxy Bekasi. Mulak do keluarga ai mamboban jenazah ni orang tua ai hu huta Nagasaribu Simalungun. Rencana pemakamanni ai ma bani ari Patar, Senin 21 April 2025. Ase tonggohon hita keluarga ni hasomanta Bapak Gusno William Purba, ase tetap sedia margogoh janah podas sedia tarapoh. Na patoluhon, anggota baru. Mulai sadari on Minggu tanggal 20 April 2025, etongon ma sada na maposo menjadi anggota baru i jemaatta on, i kuriatta on, ai ma na margoran Janes Purba, alamatni i Jalan Gereja HKI, Cililitan, Kramat Jati, Jakarta Timur, asal jemaat sebelumni ai ma hun GKPS Kong Silaita pakon GKPS Bekasi, janah masuk ma bani pelayanan sektor 1. Domu hujai hubani Janes Purba, ase boi ma jongjong i tempat tene, ase itanda kuriatta. Iya, mungkin ibadah pagi atau mungkin ibadah na minggu na laho roh kali ya. Ya, na paopathon ai ma kunjungan pengurus inang GKPS Resort Cililitan sesuai bani program ni inang Resort Cililitan tahun 2025, iadongkon do kunjungan pengurus inang GKPS Resort Cililitan hubani inang jemaat sa Resort Cililitan, ai ma na sihol ipamasa untuk kuriatta GKPS Cililitan bani ari Rabu tanggal 7 Mei 2025. Janah domma ituliskon bani wartanta na songon petugas bani kunjungan ai, domu hujai hubani inang i kuriatta on, ase boi ma homa mempersiaphon diri untuk kunjungan pengurus inang GKPS Resort Cililitan bani panorang ai tene. Iulaki hanami, ai ma bani ari Rabu tanggal 7 Mei 2025. Selanjutni, untuk pembinaan pimpinan Majelis Jemaat pakon seksi kategorial, iadongkon do pembinaan pimpinan Majelis Jemaat pakon pengurus seksi kategorial periode 2025-2030. Ai ma na sihol sipamasaon bani ari Kamis, tanggal 1 Mei 2025, ipungkah mulai pukul 8.30 WIB das hubani pukul 16 lewat 15 WIB, marianan i GKPS Cililitan on. Domu hujai, ibasahon hanami na songon peserta, ai ma pimpinan Majelis Jemaat sa Resort Cililitan, sonai homa pengurus inti seksi kategorial i jemaat, selanjutni pengurus kategorial tingkat resort pakon pengurus resort GKPS Cililitan. Domu hujai, ase hubani pimpinan majelis pakon pengurus seksi kategorial, na hun kurianta on boi ma homa hadir bani pembinaan ai. Na paonomhon, untuk petugas pelaksanaan ibadah Minggu bani ibadah Paskah kedua, maaf, Senin 21 April 2025. Jadi bani ari patar, ai ma tanggal 21 April 2025, hari Senin, iadongkon hita do ibadah Paskah kedua, na ipungkah bani pukul 10.09 WIB. Janah songon na somal, sebelum hita mulai ibadah Paskah ai, iadongkon hita do mangan riap atau makan bersama. Na songon parambilan bani ibadah ai ibasahon hanami, ase boi homa mempersiaphon diri, sonai homa age patugas kantoria pakon pemusik. Ambilan ai ma Inang PW Rosmalina Damanik, agenda Bapak Sintua J. Nathanael Saragih, doding Bapak Samas Eben Jenris den Munte, warta ibobanhon Bapak Sintua Ardi Warta Saragih, pemerhati ai ma hasomanta sektor sada. Untuk petugas kantoria pakon pemusik, kantoria ai ma Inang Rasmidawati Saragih, Inang Gembira Silaban, na patoluhon Inang Rasmi Nurida Sianturi, na paopathon Inang Kartini Damanik, selanjutni Laurina Angelina Estelistia Purba, Nelsa Nopriani Purba, Inang Depita Natalince Purba, pakon Inang Sintua Yuliharni Hotnaida Purba, pakon pemusik ai ma Inang Elianti Sumbayak. Selanjutnya ai ma humbani seksi kategorial seksi bapa. PA seksi bapa iadongkon bani ari Kamis tanggal 24 April 2025, masuk atau ipungkah mulai pukul 10.09 WIB atau pukul 7 malam sampai selesai. Marianan atau pelaksanaanni iadongkon secara online. Linkni holi menyusul akan dikirimkan. Domu hujai, ase hubani hita seksi bapa, boi ma mandihuti PA bani panorang ai. Selanjutni humbani seksi bapa terkait bani kegiatan olahraga seksi bapa, sihol do iadongkon kegiatan Fuerfeo Mini Soccer, ai ma olahraga bersama pertandingan persahabatan sepak bola mini. Na iadongkon bani ari Minggu tanggal 27 April 2025, bani panorang pukul 16 WIB das hubani pukul 19 WIB, tempatni ai ma i Pop Mini Soccer Pulo Mas. Domu hujai hubani hita bapa na sihol mandihuti kegiatan ai, ase boi ma homa mendaftarhon bani seksi bapa i sektorta bei tene. Selanjutni masih humbani seksi bapa, ai ma terkait bani makrab seksi bapa. Puji Tuhan Bapa Inang bahwa pelaksanaan ni makrab seksi bapa domma terlaksana ibagas na dear bani ari Jumat pakon Sabtu, bani tanggal 18 das hubani 19 April 2025 marianan i Villa Puri Sopia. Ya. Jumlah ni anggota na hadir 94 halak bapa, humbani 106 halak na mendaftar. Janah na menjadi siluah na iboban seksi bapa humbani makrab seksi bapa 2025 on ai ma pengadaan kursi sejenis kursi Futura dengan jumlah rencana adalah 100 kursi. Ya, domu hujai, tonggo ni bapa, ase siluah na iboan bapa on boi ma tongon mendukung pelayanan na lebih baik i kuriata on. Bapa Inang hita haganupan sonai homa age na maposo, ilanjuthon hanami bani humbani seksi inang, ibadah PA seksi inang iadongkon bani ari Rabu tanggal 23 April 2025, ipungkah pukul 17 WIB sampai selesai, ruangan ai ma i ruang sekolah minggu lantai sada GKPS Cililitan. Domu hujai ipangindon hanami hubani nasiam inang i kuriata on ase boi ma homa mandihuti PA sie inang bani panorang ai. Selanjutni humbani seksi na maposo, ai ma terkait pembuatan video klip theme song na maposo, hubani na maposo GKPS Cililitan dalam rangka pembuatan video klip naposo GKPS Cililitan, Iharapkon hubani na maposo mempersiapkan diri dan turut serta untuk pengambilan video, janah iadongkon ai ma bani ari Sabtu tanggal 26 April 2025, pelaksanaanni ai ma i gereja town GKPS Cililitan lantai 2, mulai pukul 8 pagi, jam 8 WIB, janah dress code hubani wanita ai ma kebaya, pakai rok Simalungun dan suri-suri, untuk pria pakai jas dan kemeja rapi dan suri-suri. Informasi lebih detail ipadas do holi melalui WhatsApp atau Instagram atau alat komunikasi elektronik ni na maposota. Domu hujai pesan ni na pengurus seksi na maposo kepada adik-adik na maposo semuanya, diharapkan untuk bisa hadir dalam pembuatan video ini, ya. Dan untuk itu bisa berkoordinasi dengan pengurus na maposo, ya. Sehingga bani panorang ai Sabtu 26 April 2025 untuk ruangan gereja town dipakai penuh oleh seksi na maposota dalam rangka pembuatan video klip ai. Selanjutnya, ai ma untuk kebaktian Paskah na maposo GKPS Cililitan, iadongkon ai ma bani panorang Minggu tanggal 27 April 2024 atau bani Minggu na roh, tempatni ai ma i Taman Langsat. Imulai pada pukul 9.30 WIB das hubani selesai tene. Domu hujai dress code ai ma nuansa putih. Janah kepada seluruh na maposo diminta, dihimbau agar ikut serta dalam kegiatan ini. Ya. Pangindo hanami use hubani adik-adik na maposo atau niombahta na maposo ase boi ma mandihuti acara ai. Dan kemudian untuk anggota baru pakon kewajiban ni seksi na maposo boi ididah hita bani warta jemaat tene. Dan kemudian untuk sekolah minggu, ipatugahkan nami bahwa bani ari sadari on ai ma Minggu 20 April 2025, iadongkon do perayaan Paskah sekolah minggu. Ai ma na iadongkon i pendopo Kadaka, Telaga Cikeas, Sentul. Janah domma berangkat niombahta pakon hasomanta, pengurus pakon guru sekolah minggu pakon piga-piga orang tua mendampingi hu tempat pelaksanaan perayaan Paskah sekolah minggu ai. Tonggon hita ase haganupan boi mardalan ibagas na dear. Bapa inang hita haganupan, sonai homa age na maposo, untuk partonggoan sektor bani Jumat tanggal 25 April 2025. Sebagai penegasan, ibasahon hanami bahwa bani sektor 1 na manjabui ai ma bapa keluarga, Bapak Raliansen Saragih tene. I bani sektor 2, keluarga Bapa Ponda Saragih, Inang boru Ambarita. Sektor 3 ai ma i rumah ni Bapak Jeklan T Sijabat. Untuk sektor 4 i rumah ni keluarga Samas Jan Mesdin Tuah Sitio boru Girsang. I sektor 5 ai ma i rumah ni keluarga Sintua Sahman Purba, almarhum, Inang boru Siahaan. I sektor 6 ai ma i rumah ni keluarga Bapa Sintua Agus Pariaman Sinaga, Inang boru Purba. Janah untuk petugasni pe domma itulis bani wartata ai untuk menjadi perhatian dan persiapan bagi na martugas tene. Dan sebagai na terakhir, rekening GKPS Cililitan, songon na somal, ai ma adong bani paling terakhir dari setiap warta jemaat na iterbithon setiap minggu. Domu hujai, anggo adong hubani hita bapa inang sonai homa age na maposo, na sihol mambere banggal ni uhur hu rumah ni Tuhanta, atau membayar janji iman pakon na legan diakonia sosial, boi itransfer hu rekening GKPS Cililitan na domma tertulis, janah holi bukti transferni ikirimhon hubani bendaharata dengan nomor telepon na domma itulis bani warta jemaat. Sonai ma bapa inang, penegasan warta jemaat banta bani sadari on. Tuhan ma mamasu-masu pargoluhanta. Sada ma hita ibagas tonggo. Marulak-ulak do hanami mangkatahon tarima kasih padaskon puji-pujiannami hu Bamu Tuhan Naibata Bapanami, Tuhan na isombah hanami ibagas goran ni Anak-Mu Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Malas tumang do uhurnami Tuhan bani panorang on, bani ibadah Minggu Paskah na parlobei. Marhitei ibadahnami on tongon Tuhan, ipaingat Ham do hanami, bahwa domma puho Tuhan Jesus Kristus Tuhannami humbani hamatean in. Domma talu tongon Tuhan hamatean in, marhitei parpuho ni Anak-Mu Tuhan Jesus Kristus Tuhannami, na irayaon hanami bani ibadah Paskah na parlobei bani sadari on. In ma tongon Tuhan, na patubuhkon semangatnami, haporsayaonnami, ibagas na mandalani ari-ari pargoluhannami Tuhan. Marhitei parpuho ni Anak-Mu Tuhan Jesus Kristus Tuhannami, in ma tongon Tuhan, na manlobei hanami haganupan na porsaya hu Bamu. Age pe masuk hanami tongon Tuhan hubani dunia hamatean in, bani panorangni, puho do hanami songon Anak-Mu Tuhan Jesus Kristus Tuhannami, humbani hamatean in. Halani domma talu hamatean in tongon Tuhan, marhitei parpuhoon in. Puho ma hanami tongon Tuhan, semakin puho ma partondionnami, marhitei Paskahnami na iadongkon hanami bani ari sadari on. Lobih semangat ma hanami tongon Tuhan ibagas tugas pakon pangidangionnami, sonai homa bani pandiloon na adong bani pribadi-pribadinami bei tongon Tuhan. Ase semakin kuat, semakin margogoh ma hanami ibagas mandalankon in. Tuhan Naibata Bapanami, manrogop do hanami i lobei-lobei-Mu Bapa bani panorang on, ipadas hanami do use hu lobei-lobei-Mu orang tuanami na dob lansia, inang Naomi, na mabalu, na tading maetek. Tuhan Naibata Bapanami, itatap Ham do haganupan aha na adong bani pargoluhannami, secara khusus bani orang tuanami na dob lansia, inang Naomi, na mabalu, na tading maetek, ibagas tongon Tuhan pergumulan, sitaronon, tantangan na adong i lobei-lobei ni sidea tongon Tuhan. Tuhan Naibata Bapanami, tangkas do in bani pangidangi-Mu tongon Bapa. Halani ai Bapa, pasu-pasu Ham haganupan hasomannami in, ase tetap sidea margogoh tongon Tuhan ibagas mandompakkon ari-ari pargoluhanni dengan penuh pengharapan tongon Bapa. Domma iajari Ham hanami tongon Tuhan marhitei kebaktian ibadah Jumat Agung na dob salpu. Ibere Ham do teladan bennami tongon Tuhan, sonaha hanami mamorsan silangnami masing-masing. Ase hanami tongon Tuhan, iporsan hanami secara tulus hubani haganupan tongon Tuhan aha na adong bani pargoluhannami, ibagas golgol bani tonggo hu Bamu Bapa, mangindo gogoh. In do tongon Bapa ielekhon hanami hu Bamu, hubani hanami haganup, tarlobih hubani hasomannami, orang tuanami na dob lansia, inang Naomi, na mabalu, sonai homa age na tading maetek. Tuhan Naibata Bapanami, iboban hanami do hu lobei-lobei-Mu perekonomian ni jemaatnami tongon Bapa. Tuhan Naibata Bapanami, aha pe tongon Tuhan na ihorjahon hanami na madear jemaat-Mu tongon Tuhan, marpasu-pasu Ham Bapa hubani haganupan in, sihol ni uhurnami, pangindoannami, marbuah na ramos ma in tongon Bapa, halani pasu-pasu-Mu bani haganupan segala parhorjaannami tongon Tuhan. Ase marhiteihon in tongon Bapa, semakin toguh ma haporsayaonnami ibagas na mandalani ari-ari ni pargoluhannami tongon Bapa. Itonggohon hanami do homa jemaatnami na marulang tahun, ulang tahun pernikahan ataupun ulang tahun kelahiran tongon Bapa. Haganupan ibagas malas ni uhur ni sidea, tambahkon ma Bapa hasehaton, hajorgiton, sonai homa Bapa haporsayaon, toguh ni uhur hubani hasomannami in haganupan. Ase ibagas hikmat na lobih tongon Tuhan, bani umur na ibere Ham na lobih ganjang use tongon Tuhan, semakin boi sidea dohor orot hu Bamu Bapa bani ari-ari pargoluhan ni sidea. Iboban hanami do Bapa program ni jemaat pakon resort Bapa na dob ibasa hanami nongkan ai tongon Tuhan. Tuhan Naibata Bapa nami, haganupan tongon Bapa program na irencanahon iadongkon i jemaat pakon i resort, haganupan ma in Bapa bani hasangapon bani hamuliaon ni goranmu. Bani haganupan tongon Bapa persiapan untuk acara pelaksanaan program jemaat pakon program resort in. Bani panorang na adong dope tongon Tuhan, bere Ham hikmat, pengetahuan, semangat bani panitia, ase boi tongon mempersiaphon in ibagas na dear Bapa, ase haganupan tongon Tuhan bani panorangni mardalan ibagas na dear, ibagas pamujion na hu Bamu. Sonai do homa tongon Tuhan, itonggohon hanami do hasoman nami na marpusok ni uhur, ai ma keluarga Bapak Gusno William Purba, domu bani parujung goluh ni inang hinaholongan ni uhur ni sidea, hinaholongan ni uhur nami, ai ma inang Rosdiana Sipayung, bani ari Jumat 18 April 2025 na dob salpu. Mulak do tongon Tuhan keluarga on hu huta, hu Nagasaribu Simalungun, na sihol tongon Bapa untuk melaksanahon acara adat pakon pemakaman ni orang tua nami on, ai ma na sihol silaksanahonon ni pemakaman ni bani ari Senin 21 April 2025. Tuhan Naibata Bapa nami, ibagas na marpusok ni uhur pe hasoman nami on tongon Tuhan hadir Ham. Ase tangkas bani pangidah ni sidea, adong do mujizat demi mujizat tongon Bapa ibagas masa-masa duka na boi siidahon ni sidea, na sebagai tanda kehadiranmu, janah lang luput bani pangidahmu duka na sedang ialami keluarga on tongon Tuhan. Sihol ni uhur nami mardalan ma in ibagas na dear. Ham ma tongon Tuhan na manlobei haganupan rencana ni keluarga in, ase goranmu ma na marsangap na marmulia. Janah jumpah panorangni holi tongon Tuhan keluarga in, mulak ma use hu Jakarta, boi hanami pajumpah i rumahmu on bani ibadah nami. Tuhan Naibata Bapa nami, iboban hanami do homa na maposo nami ibani horja pakon parsikolahan, ibagas sidea na marhorja tongon Tuhan, bere Ham hasehaton, bere Ham tongon Tuhan hikmat na humbamu, ase selalu sidea tongon Tuhan mau dan mampu untuk meningkathon pengetahuan, kompetensi ni sidea tongon Tuhan, ase boi sidea berkarya lebih baik ke depan tongon Tuhan, lebih besar lagi Tuhan humbani ari-ari sonari. Alani ai tongon Tuhan, bere Ham Bapa semangat hubani na maposo nami ibagas sidea tongon na marhorja, ase boi homa sidea tongon Bapa mangkargahon horja in, halani horja in pe tongon Bapa sada na ihaporsayaon Ham do hubani sidea, ase ilaksanahon ma tongon Bapa ibagas na dear, ibagas malas ni uhur, janah pamujion hasangapon ma bani goranmu. Sonai do homa Bapa age niombah nami na marsikolah, na sihol Bapa anak nami niombah nami na sihol menghadapi ujian Tuhan ibagas parlajaran ni sidea, ibagas keterbatasan ni sidea tongon Tuhan, iboban hanami niombah nami hu Bamu. Tuhan, sempurnahon Ham persiapan ni sidea. Hu Bamu ma iondoskon hanami niombah nami haganupan tongon Tuhan, na ibagas proses na laho menghadapi ujian tongon. Sihol ni uhur nami Bapa, jumpah sidea perkuliahan, jumpah ni sidea sikolah na baik na irencanahon tongon Tuhan. Tapi ondos Bamu ma haganupan in Bapa. Na dear do haganupan rencanamu bani pargoluhan nami na berharap hu Bamu. Sonai do homa Bapa age na maposo nami na dob panorangni ma sihol marhajabuan, iboban hanami hu lobe-lobemu Bapa Tuhan Naibata Bapa nami, ase hubani adik-adik nami na maposo nami tongon Tuhan na bani panorangni ma marhajabuan, ase bere Ham ma tongon Bapa pasangan sidea na sepadan tongon Tuhan, ase marhitehon in bani panorang na dear, indah pada waktunya sidea boi tongon Tuhan marhajabuan, janah marhitehon sidea na membentuk sada keluarga, boi ma in tongon Tuhan menjadi sada pamujion malas ni uhur hu lobe-lobemu humbani uhur ni sidea marsada-sada. Tuhan Naibata Bapa nami, itonggohon hanami do homa jemaat nami na marbanggal ni uhur tongon Tuhan. Tuhan Naibata Bapa nami, tangkas do ibotoh Ham Bapa uhur nami, uhur ni jemaatmu na marsibere-bere ibagas ketulusan tongon Tuhan. Bapa, pasu-pasu Ham sedia haganupan ibagas parhorjaanni, ase tambah malas uhur ni sedia tongon Bapa ibagas na mambahenhon aha na adong bani sedia hu rumah-Mu on tongon Tuhan, ibagas hanami malaksanahon pelayanan-pelayanan i rumah-Mu on tongon Tuhan. Bere Ham hasehaton, hajorgiton tongon Tuhan, malas ni uhur hubani sedia. Sonai homa age jemaat na lape tongon Tuhan, pasu-pasu Ham sedia, ujur Ham uhur ni sedia tongon Tuhan, ase boi ibagas malas ni uhur marsibere-bere hu rumah-Mu on tongon Tuhan. Hanami pe haganupan Bapa, ajari Ham hanami ibagas biar mangidah Ham tongon Bapa, ibagas pengelolaan keuangan ni kuria nami tongon Bapa, ase haganupan in boi tongon Bapa torsa mardalan ibagas hamuliaon biar mangidah Ham tongon Bapa. Tuhan Naibata Bapa nami, boban hanami do bangsa pakon negara nami hu lobei-lobei-Mu. Tangkas do ibotoh Ham Bapa tantangan na ihadapi hanami, tantangan global, sonai homa Bapa tantangan na i negara nami sebagai negara na luas tongon Tuhan. Bapa, hubani pemerintahan nami, bere Ham, tonggohon hanami, bere Ham hikmat, pengetahuan, hasehaton, kesabaran hubani sedia tongon Tuhan, ase boi ilaksanahon sedia tugas-tugas pemerintahan i dengan baik, dengan sehat sedia haganupan tongon Tuhan. Tambah-tambahkon Ham Bapa tenaga, tambah-tambahkon Bapa pasu-pasu bani sedia, ase boi tongon Tuhan ipimpin sedia bangsa pakon negara nami on ibagas na dear, boi semakin sejahtera haganupan bangsa, warga hanami haganupan tongon Tuhan. Tuhan Naibata Bapa nami, tongkin nai pe tangar hanami ma ambilan na iboban ni juak-juak-Mu, Bapak Pendeta Dedi Roni Purba. Bapa, marpasu-pasu ma Ham bani Bapak Pendeta nami on, bani tugas pakon pelayananni, sonai homa age keluarga, ase ibagas na semangat, sehat ia tongon Tuhan ibagas mandalankon tugas pangidangion in. Keluargani pe tongon Bapa, sukup-sukupkon Ham haganupan aha menjadi haporluan ni sedia. On ma tonggo nami tongon Tuhan, malas ni uhur nami bani Paskah na parlobei na ibere Ham bennami bani panorang on, ipadas hanami ma tonggo nami on Bapa ibagas unduk ni uhur nami, ibagas goran ni Anak-Mu Tuhan Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Monang do Jesus, talu sibolis, megah, megah ma uhurta. Paima itangar hita hata ni Tuhanta na ipadas ni Bapa Pendeta Dedi Roni Purba, mandoding hita humbani Haleluya nomor 68, bait 1 pakon 2. Naibata na mangatasi haganupan hauhuron, in ma na manramotkon uhur ampa pingkiran nasiam ibagas Kristus Jesus Tuhanta in. Amen. Kuria ni Tuhanta, barita malas ni uhur banta bani Paskah na parlobei on, hata ni Tuhan tarsurat ma ai humbani Johannes bindu 20 ayat 1 das hubani ayat 10. Johannes bindu 20 ayat 1 das hubani ayat 10. Ase dear ipondos hanami ma hata ni Tuhanta, ibasahon hanami bani Bibelta terjemahan baru tene. Sonon ma hata ni Tuhan hubanta. Parpuho ni Jesus. Bani ari parlobei ni minggu ai, girah sogod, golap-golap ope, misir ma si Maria Magdalena hu tanoman ai. Anjaha iidah ma batu panutupni domma ibuat hun tanoman ai. Ia marlintuni ma mangayaki si Simon Petrus ampa susian na sada nari ai, haholongan ni uhur ni Jesus, anjaha nini ma hubani sidea: Adong do na mambuat Tuhan in hun tanoman, anjaha seng ibotoh hanami huja Ia inahkon. Jadi laho ma si Petrus ampa susian ni na sada nari ai hu tanoman ai. Rap marlintun do sidea haduasi. Tapi hinsahan do susian na sada nari ai humbani si Petrus, gabe parlobei ma ia das hu tanoman ai. Itindo ma hu bagas, anjaha iidah ma ragei hiou putih ai. Tapi ia seng masuk hu bagas. Roh ma homa si Petrus manusul, anjaha masuk hu bagas tanoman ai. Iidah ma hiou putih ai ragei i tanoh. Salangkan kain panrungkub na bani uluni hinan, seng ragei pakon kain putih ai, tapi sorpih do pulik bani ianan na legan. Dob ai masuk ma homa susian na sada nari ai, na parlobei das hu tanoman ai, anjaha iidah ma gabe porsaya ma ia. Sabab sadokah on seng iarusi sidea ope hata ni buku na pansing in, na mangkatahon, maningon puho do Ia humbani na matei. Dob ai mulak ma susian ai hu rumah. Ai ma hata ni Tuhan hubanta bani panorang on. Syalom. Horas Bapa Inang. Topikta ai ma puho Jesus humbani hamatean. Ai ma topikta, puho Jesus humbani hamatean. Tapi paima itangkasi hita hata ni Tuhan on, parlobei sapa hita ma lobei samping kiri kananta, domma puho Jesus, puho ma hita. Boi salam. Domma puho Bapa Inang? Domma puho Jesus? Puho ma hita. Hita haganupan na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus, anggo bani titah na paopatkon isobut do ai, ingat ma manrobuhon ai na tarsurat. Tapi anggo bani Bibelta isobut ma ai, ingat ma ai papansingkon ari Sabat. Hari Sabat hari, tapi mase marminggu hita sadari on? On ma na gabe salah sada dasar ni inang bapa mase marminggu hita bani ari Minggu. Halani aha na dok? Puho do Jesus. Talu do tongon hamatean in. Lang margogo be sorot ni sibolis in. Anggo ibarat songon kiok, tene siam do kiok. Ulok. Anggo domma ibuat bisa ni ai, mabiar ope nasiam? Mabiar otik-otik. Pori idoit pe, margogo pe bisa ni ai? Lang be. Jadi sengat maut itu sudah dikalahkan hari ini. Ai do dasarta na maningon malas ni uhur bani panorang on. Haru tetangga sehat malas uhurta. Harodong na boritan ai malum malas uhurta. Samintolah ma Jesus Kristus na dob puho in mulak manggoluh Ia humbani hamatean, on ma dasarta laho marmalas ni uhur bani panorang on. Hita haganupan tontu memang lang tarbayangkon hita pori aha na ihatahon Jesus hubani susianni sebelum mate Ia, dia do mangkatahon kan, maningon puho do Ia humbani ari, tapi lang puho-puho Ia. Naha do pangahap ni susianni ai? Pasti mabiar do kan? Ibotoh nasiam do ise sibiaran? Termasuk ma si Petrus sibiaran anggo lang puho Jesus. Mase? Halani Petrus ma on dalam waktu dekat domma marsalisi paham ia pakon na manangkap. Kan si Petrus do na manrotap pinggol ni, pala dong na manrotap pinggol ni, on do hinan na manrotap pinggol hai. On ma parlobei. Pasti ada ketakutan. Bahkan ketika Jesus pe tertangkap, tarida do ai Petrus menyangkal, kan mulai ma gobir sidea. Nah, bagaimana jadinya anggo pori pe lang puho Jesus, bagaimana? Mungkin dunia on pe ibagas halutiron ma torus, Bapa Inang. Bahkan pangikut-pangikut Jesus sadokah on pe mulai ma, ih, lang tong hape. Mungkin kita pernah dikecewakan oleh orang-orang yang selama ini berjanji kepada kita. Adong, Bapa Inang? Sadokah on domma dear parsahapan, nai pe da Bapa, pos ma uhurmu. Atap na salah garama pe hubani anak boru, tenanglah, Dek. Kaulah bulanku, kaulah bintangku nini. Walaupun gara-gara kau banyak. Pori dong pe na marpadan sonai, kalau dia ingkar janji, bagaimana perasaan kita? Hancur nini nang ai, pengalaman do ai, Nang. Nah, hita haganupan, tapi itu Tuhan kalahkan hari ini. Tuhan tidak mau manusia itu hidup dalam ketakutan. Lang ra Naibata ai bani halak na dohor pakonsi hidup dalam keraguan dan ketakutan. Maka hari ini Tuhan tepati janjinya. Ipadas ma hubanta bani panorang on, monang do tongon Ia. Halani ai teks ni ambilanta bani santorap on, ini sebenarnya sebuah respon dari orang-orang yang melihat kebangkitan Yesus. Respon na parlobei idah hita ma ai humbani ayat na parlobei ai. Adong ma ijai sada na baru na margoran, ise do Maria Magdalena on? Maria Magdalena, apakah ibu Yesus? Ulang homa lepak homa hita kan, hita inang ni Jesus on kan. Maria Magdalena, ia ai ma sahalak na ipamalum sanggah na kerasukan roh jahat ia. Artinya Allah menjamah, Yesus menjamah dia, memberikan kesembuhan kepada dia, dan pada akhirnya dia mengikut Yesus. Berarti respon daripada Maria Magdalena on mamberehkon dirini mangirikkon Jesus, dob konsi idaihonni pambahenan ni Tuhan hubani. Itu respon yang pertama kita lihat. Baru respon na paduahon, kesetiaan Maria Magdalena hape seng pitah sanggah manggoluh Jesus. Tapi dob konsi mate pe Jesus, dia tetap setia, terbukti marhiteihon ni aha? Ai ma girah sogot golap-golap ope. Berarti anggo isobut golap-golap ope ra ma ra jam-jam piga mon? Anggo banta. Anggo jam 5 domma terang ra tene. Jam-jam 4 domma borhat ia laho hu tanoman ai. Ini kan salah satu bukti kesetiaannya kepada, hape domma mate namin ia kan. Ternyata kalau kita ikutkan, isambungkon hita humbani Amsal 31 ayat 15, memang seorang perempuan yang cakap, Inang, Bapa, dia adalah orang yang bangun ketika masih gelap. Berarti sada naboru na bijaksana do hape Maria Magdalena on. Karena gambaran dari Amsal ai kan, na ija sahalak parinangon ai, golap ope domma puho ia, ipasirsir haganupan na porlu bani keluargani, dob konsi puho keluargani tarsonggot, ih, domma lengkap hape haganupan. Malas ma uhurta bapa pakon niombah. Nai do tongon. Atap na inang do malas uhurni. Udah ma masak nasi kita rupanya. Lang tarbalik, Bapa Inang kan? Siapapun itu bisa. Tapi gambarannya adalah memang perempuan na ijon disebutkan adalah golap-golap ope domma misir si Maria, menunjukkan satu kesetiaannya laho hu tanoman ai. Anggo bani Injil na legan memang sungkun-sungkun do sidea, memang bani Johannes 20 yang diceritakan hanya satu perempuan. Tapi dalam Injil Matius, Markus, Lukas ada beberapa perempuan. Tapi ijon sada isuratkon tene. Sompat do sidea sungkun-sungkun sanggah na laho borhat hu tanoman ai. Ih, laho hita hujai. Ise holi na manggulingkon batu ai. Tapi walaupun demikian mereka tetap melangkah ma. Artini inang bapa, kadang kita juga berjalan mengikuti Yesus, mencari Yesus, walaupun kita belum mengerti apa rancangan Tuhan. Gati do memang irikkon hita, memang. Ijai holi, pasti Tuhan. Itulah salah satu keyakinan dari sahalak naboru nongkan ai yang bijaksana itu, dia yakin bahwa ketidaktahuannya itu Tuhan akan buka. Terbukti do ai bapa inang. Terbukti dalam ayat 1 sendiri domma i, sanggah na das sidea ijai, batu penutup ni ai domma lang adong be. Ini adalah sebagai sebuah gambaran bapa inang. Mungkin kita melihat ada suatu beban di hadapan kita. Seolah-olah tertutup dalanta bani panorang on. Tapi ada satu keberanian dalam suatu perempuan Maria Magdalena nongkan ai. Walaupun mungkin dia tidak mengerti di dalam ketidaktahuannya, tapi dia mencari Allah dan dia di situ menemukan domma terbuka tongon panutup ni. Anggo bani na basa-basa nami, penutup ai bisa digambarkan sampai 1,5 ton sampai 2 ton. Boi diangkat hita on? Lang tarangkat hita on. Tapi itu sudah digulingkan. Nah, maka bani panorang on ibere sada panotop hubanta nasiam hasoman na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus. Mungkin di hadapan kita sekarang sedang tertutup. Ada banyak hambatan, adong bahat pergumulan, persoalan. Tapi ketika ada keberanian, yakinlah bahwa Tuhan akan bukakan jalan bagi kita. Itu yang pertama. Na paduahon bapa inang, respon daripada, na patoluhon respon daripada Maria Magdalena on, ketika melihat kubur itu telah kosong, terbuka tanoman ai, mintor marlintun do ia mangayaki si Simon pakon susian na sada nari ai, haholongan ni uhur ni Jesus. Siapakah haholongan ni Jesus? Ai ma Johannes. Jadi anggo isobut ijon susian na sada nari ai, atau dalam bahasa Indonesia disebutkan adalah murid yang lainnya, karena ini dituliskan oleh Johannes, maka dia tidak menulis namanya. Berarti dong do homa kerendahan hati daripada Johannes bani panorang. Lang isurat goranna, tapi murid na hinaholongan ni uhur ni Jesus. Nah, ada respon daripada Maria Magdalena, dia sampaikan itu kepada orang-orang terdekatnya. Nah, berarti bapa inang, maningon secepatni do homa hita mambaritahon pasal haluahon ni parpuhoon ni Tuhan Jesus ai. Kita memberitakan kepada banyak orang. Hansi pe nini ijon disobutkan bahwa perempuan itu diangkat harkat martabatnya ketika mereka selama ini mereka tidak dipakai untuk memberitakan firman, lang iakui soal keabsahan ni beritanya, tapi bani panorang on, sidea ma na ipake Naibata laho mambaritahon pasal parpuhoon ni Tuhan Jesus in. Tontu domma ibaritahon ai. Ipatugah ma hubani Simon Petrus pakon Johannes. Naha ma na paduahon respon ni murid na dua on? Ada dua, Simon Petrus pakon Johannes. Simon Petrus inang bapa pakon Johannes ketika mendengar berita itu, mintor marlintun do homa sidea hu tanoman ai. Apa yang menjadi motivasi mereka? Ada orang yang menyebutkan bahwa Johannes pergi melihat atas dirinya untuk melihat, dan Simon Petrus laho hu tanoman ai, penasaran ia, tongon do memang domma puho do atap lang. Maka ada dua gambaran. Yang pertama, marlintun ma sidea na dua, ise do na monang marlintun ai? Monang do si Johannes. Ada yang menyebutkan karena memang Johannes yang lebih muda dari, hape sonari kan lang gambaran be on, justru orang tuanta na dob matua do boi dirgas mardalan, tapi na poso-poso on, boi ma pinggang nini kan. Petrus pada saat itu memang agak hun pudi ia das i tanoman ai. Tapi uniknya bapa inang, ketika Johannes terlebih dahulu sampai i tanoman ai, lang mintor masuk ia. Jongjong do lobei ia. Jongjong do lobei ia, baru roh ma si Simon Petrus mintor masuk ma hu bagas. Mintor anggo nongkan ai ada bahasa yang baru, itindo ma hu bagas. Ini ternyata bahasa Simalungun yang baru, itindo. Itindo atau itindo? Itindo. Nongkan ai ni bahasa nasiam bani bahasa Simalungun na biasa, na lama? Ipaunduk ma dirini, itindo ma hu bagas anjaha idah ma ragei hio putih ai. Jadi pertama sekali yang masuk adalah Simon Petrus, anggo si Johannes i darat ope ia. Memang ra do homa sonai tene. Parlobei do dasi gareja on i lobei ai, tapi parlobei hu kode lobei baru si dasi. Tapi masuk do memang hu bagas, lang hanjai mulak. Lang adong na mulak hanjai kan? Atap ra do homa sonai, domma dasi kode, kode ma langkitan ini kan lang das hu bagas gareja. Nah, ijon dob konsi masuk Simon Petrus, menyusul ma Simon Petrus sudah on songon aha mon. Dia tim forensik ma ra on tene. Dia coba, ih, ijon do hiou ni. Ijan do hiou ni ragei. Berarti lang na ibuat on. Buktini, jenges do ilompit hiou ni ai. Anggo panakkon nokkan ai lang sompat ai. Lain hal panakkon na jenges tene. Anggo panakkon na jenges rajin, anggo ai ra do, tapi ai mambentar dapot. Isor sarini lamari lobei, dob konsi ai susunni ulang. Kan lang adong na sonai kan, Bapa Inang. Jadi mereka melihat, oh, lang nitangkup Tuhan Jesus on. Baru dob konsi ai pe ayat 8 pe tangkas idah hita, ayat 8 ai on dari gambaran Johannes, dob ai masuk ma homa susian na sada nari ai, na parlobei das nokkan ai, parlobei das ia, tapi parpudi masuk, anjaha iidah ma, on na luar biasa ni. Gabe porsaya ma ia. Bapa Inang hita haganupan na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus. Berbahagialah orang yang tidak melihat namun percaya. Anggo Johannes domma ididah, nah, sonari idah hita do on atap lang. Apakah kita hanya sebagai pendengar hari on? Kan itangar hita das on barita kan? Itangar hita halani han Jerusalem pe lang haganupan hita on. Hanya beberapa. Hanya beberapa hita na ongga manyaksihon bahwa, oh, ijon ma hape, ijon ma hape, ijon ma hape. Tapi kita masih lebih banyak mendengar. Tapi ijon disebutkan berbahagialah orang yang percaya walau tidak melihat. On do suatu iman memang na maningon on do hubanta bani panorang on melihat bagaimana Yesus itu benar-benar bangkit. Dan on ma respon dari beberapa yang sudah melihat tentang kebangkitan Yesus ai. Anggo Maria nokkan ai, dia gelisah, dia datang ke kubur Yesus. Anggo Simon Petrus penasaran, dia coba cari. Kalau Yohanes, dia masuk, melihat dan percaya. Sonaha anggo hita bani panorang on? Karena untuk percaya tidak mudah, Bapa Inang. Lang mudah untuk percaya. Tidak mudah untuk langsung mempercayai. Bahkan setelah zamannya Yesus, puho ia, age zaman Paulus, ketika Paulus mau memberitakan tentang kebangkitan, orang tidak langsung, "Oh iya ya, iya kami yakin." Tidak. Ada banyak tantangan yang dihadapi. Tapi di situlah para rasul mengubah nokkan ai, kebangkitan Yesus itu merubah seluruh kehidupan mereka. Terkhusus bani sadari on, kebangkitan Yesus gabe bani ari Minggu ma hita roh mangkamalaskon karya penebusan Tuhan Yesus Kristus. Nah, aha na boi parlajari hita domu bani teks ni ambilanta on, na parlobei sonon. Perjalanan iman kita hape lang dos, Bapa Inang. Tidak sama perjalanan iman kita. Mungkin ada yang lambat, ada yang cepat, namun semua berproses. Tapi lang halani ai homa anggo dong halak na mintor sonon dope keadaan ni kita langsung datang sebagai hakim atas dia. Lang adong haporsayaon ni on. Ai pe lang porsaya ia. Mungkin dalam proses. Sama seperti nokkan ai piga-piga Maria, Simon Petrus, Yohanes, mereka juga belum percaya. Bahkan ayat 9 isebutkon, lape homa iantos sidea da. Na maningon puho hata na mangkatahon, maningon puho do ia humbani, mereka juga belum tahu itu. Maka ada kesimpulan ayat 10, mulak ma sidea. Tapi idah hita ma selanjutnya setelah Yesus memperkenalkan dirinya, memperlihatkan, membuktikan bahwa dia benar-benar bangkit, maka adong ma pertumbuhan iman yang drastis. Maka kita boleh belajar lewat kebangkitan Yesus on, na pertama sekali adalah ada pembaharuan dalam hidup mereka. Adong do memang na berubah, Bapa Inang, domma puho Jesus. Ada nggak yang berubah dalam diri kita? Ada nggak yang berubah dalam pemikiran kita? Ada nggak yang berubah dari, aduh gini, prinsip hidup kita? Yang pertama, ada pengharapan yang baru, na sinobut bani teks ni ambilanta on, ai ma soal ada jaminan hidup bagi kita. Adong jaminan iman, halani anggo sinobut parpuho ni Jesus on, on gambaran songon tanda tangan ma on, songon sada stempel ma on, sada materai ma on hubanta. Apa? Bahwa aku sudah mengalahkan kematian, bahwa engkau juga, kalau engkau mati dalam Kristus, engkau juga akan mengalami kematian. Dan ketika aku bangkit, maka engkau akan bangkit bersama-sama dengan. On ma sada jaminan na ibere Tuhan hubanta. Puho Jesus berarti hita pe maningon sebagai orang percaya kan akan bangkit juga. Maka apa lagi yang menjadi ketakutan kita dalam hidup ini? Paulus ketika mau menyaksikan tentang kebangkitan Yesus, dia berkata demikian. Au domma husaksihon, domma huahapkon, domma hujalo panghophopon ni Jesus in. Halani ai ma mambahen berubah semua cara pandang daripada Paulus itu sendiri. Semua yang dia yakini yang selama ini bisa berkenan, tapi pada akhirnya lang on do sipuntingan bani goluhku. Dasku bani hamatean pe lang mabiar i. Karena apa? Dia yakin Kristus aja sudah mati kok. Mintor ise homa au, ya, Kristus sudah menderita. Tapi ijon puho do tongon Jesus humbani hamatean in. Dob ni lang adong habiaran be bangku. Ini juga menjadi penghiburan hubanta bani panorang on. Kalau kita sudah ditinggalkan orang-orang yang kita kasihi, Bapa Inang. On sada jaminan do homa hubanta. Domma italuhon Jesus hamatean in. Halani on do na paling ihabiari hita. Ini yang paling kita takutkan. Kalau kematian saja sudah Tuhan kalahkan, apalagi mau kita takutkan di tengah-tengah di dunia on. Maka kita akan dibangkitkan bersama-sama dengan Kristus. Na parpudi, Inang, Bapa, perubahan apa yang terlihat adalah bahwa kegagalan itu berubah menjadi sebuah harapan. Dan ketakutan kita berubah menjadi suatu keberanian. Dan kebangkitan Yesus mengubah hidup kita menjadi bebas dari kematian. Panorang ni ma sonari hita untuk menjadi dipanggil menjadi saksi Kristus, memberitakan tentang parpuhoon ni in. Nah, do hita manaksihon parpuhoon ni ai. Lang ipatuga-tuga kita, domma puho Jesus dah, tidak. Tapi kita sekarang akan menjalani kehidupan ini sebagai orang yang sudah ditebus. Na dob ipaluah, na dob isasap dosanta, kita akan hidup dalam kemurnian, na dob ipapansing Naibata do au, maka hugalangkon ma diringku on bahen hasangapon hamuliaon ni Tuhan Naibata. Amen, martonggo ma hita. Tuhan Naibata Bapa nami na i surga. Lang hape margogoh sagala kuasa na i tanoh on, Bapa. Ham do gogohan marimbang haganupan in. Hamatean pe domma italuhon Ham. Sorot hamatean in pe domma ibuat Ham. Mambahen lang adong sada pe na boi manaluhon Ham bani panorang on. Halani ai hubamu ma hanami tongon Tuhan mangondoskon goluh nami. Ijalo hanami ma panghophopon-Mu in. Ipaluah Ham hanami humbani dosa palanggaron nami. Tarima kasih Tuhan bani holong-Mu in. Ase puho ma tongon haporsayaon nami. Ase pas ma tongon Bapa panjalo nami merespon segala karya Tuhan dalam kehidupan kami. Age marhitei pangabak nami, bahkan tujuan hidup kami. Kami hanya mau memuliakan Tuhan dan mengikut Tuhan. Age pe maningon menderita hanami Bapa. Biarlah kami, iman kami semakin bertumbuh. Age pe mandompakkon piga-piga paruntolon. Tuhan Naibata Bapa nami na i surga, bani panorang on martonggo hanami hubani orang tua nami na ibagas na parnaboritan Bapa, ibagas proses pemulihan sidea. Ai ma hubani Bapa Paber Simarmata, Inang Adelina Sirait, Iwan Aritonang, Inang Sorta Silitonga, Sintua Emeritus Dolksen Sitopu, Bapa Saud Sitompul, sonai age na dob sehat do tongon idah hanami Bapa Inang Sintua Emeritus Asrida Saragi. Tarima kasih Bamu Bapa, bani pangkasomanon-Mu hubani sidea. Sai andor ma tongon Bapa, haporsayaon ni sidea pe totap puho mangidah haganupan pambahenan-Mu na luar biasa. Tuhan, bani masa-masa hatuaon ni sidea pe ma orang tua na piga-piga, Ham totap na mangkasomani, mambere pangarapan na manggoluh hubani sidea tongon Tuhan. Ase totap marpangarapan pitah hu-Bamu, lang adong habiaran ni sidea pe homa, age ibagas hatuaonni. Tuhan, pos do uhur nami, haganupan hanami on domma manjalo haluahon na hum-Bamu. Tuhan, bani panorang on pe homa, idingat hanami do na hinaholongan ni uhur nami, na hinaholongan ni uhur-Mu, ai ma Inang Sintua Risma boru Saragi. Tibal do ia sonari Bapa i rumah sakit pon. Bahkan lang ibotoh hanami tongon Tuhan, sonaha keadaan ni bani panorang on. Tapi haganupan on ibagas botoh-Mu do. Halani ai Bapa, ibagas toruh ni uhur mangelek hanami hu-Bamu Bapa. Haru hamatean in italuhon Ham. Samintolah ma naborit ni orang tua nami on. Satonggo hanami bani panorang haganupan kuria-Mu Bapa manonggohon Inang Sintua Risma Saragi on. Ase Tuhan ma na mangangkat segala sakit penyakit na dong bani angkulani. Patorsa Ham ma tongon Bapa haganupan na dong ibagas angkulani. Pori dong pe tongon organ-organ tubuh na ibagas parnaboritan bani panorang on. Segala tambar na pinanganni, segala medis na bani panorang on manrawat. Anggo ipasu-pasu Ham Bapa, boi do ai mambere hamalumon hubani inang nami on. Poso uhur nami, margogo janah markuasa do Ham na laho pamalumkon inang nami on. Tuhan Naibata Bapa nami na i surga, age haganupan kuriaMu pe na ibagas na mangkasiholhon keturunan pe tongon Tuhan, mangaku do homa hanami, bahasa Ham do gogohan marimbang haganupan. Sonaha pe usaha nami, na etek pe ai Bapa, anggo Tuhan berkati itu boleh mendatangkan kebaikan bagi kami. Halani hubani haganupan keluarga na mangkasiholhon keturunan pe homa Bapa, totap rahut Ham sidea Bapa ibagas holong na humbaMu, ulang manlembang sidea ibagas na paimahon on tongon Tuhan, ase totap hot haporsayaon ni sidea mengandalkan Tuhan dan meyakini bahwa yang terbaik pasti yang Tuhan berikan bagi kami. Bere Ham homa tenger ni uhur hubani sidea Bapa untuk menanti setiap apa yang mereka doakan. On ma tonggo nami hubaMu Bapa, ipondoskon nami on pitah marhitei AnakMu, Tuhan Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang, ai ma na tarsurat bani Psalmen 116 ayat 17 das hubani 18. Bamu ma galangkononku galangan puji-pujian, anjaha goran ni Jahowa ma padilo-diloonku, bagah-bagahku bani Jahowa, hugalari ma, hugalari ma i lobei ni haganup bangsani. Sonari ondoskon hita ma galanganta. Ondoskon Ham bani malas ni uhur, martarima kasih hu lobei-lobeini, ai pasu-pasuni, buei tumang ijalo hita ale. Tong ingat ma hita ganupan na dong banta, ronsi goluhta pasu-pasu ni Tuhan, ai idop ni uhurni do manobus hita, bahen hayu parsilang na gabe galangan, sai ingat ma hita bani holong ni Tuhan i ale. Parsangap na patut ijon na gabe galanganta, parlaho na talup sonai pangabak sipujion. Goluh na ondos hita galangan na maharga, dear ma boan hita in bai Tuhan Naibatanta. On ma galangan nami. Ondos ma Bamu. Rap pakon goluh nami. Ondos ma Bamu. Ai pasu-pasuni buei tumang ijalo hita ale. Tonggor ma hita padupan na dong banta, ronsi goluhta pasu-pasu ni Tuhan, ai idop ni uhurni do manobus hita, bai hayu parsilang na gabe dalan, sai ingat ma hita bani holong ni Tuhan i ale. On ma galanganna. Ondos ma Bamu. Rap pakon goluh nami. Ondos ma Bamu. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Naibata. Ham Tuhan Naibata, simada hanami pakon haganup goluh nami, tarima kasih ma hatahonon nami hu Bamu halani parmudu-mudu, iparorot janah ipasu-pasu Ham do goluh nami. Ibere Ham do homa parhiouon, hajorgiton, sipanganon pakon siinumon, ronsi na porlu bani goluh nami. Tanda ni tarima kasih nami, iondoskon hanami do hu Bamu goluh pakon pasu-pasu na dob binereMu, na ipatumpu hanami on gabe galangan nami. Papansing anjaha pasu-pasu Ham ma on, gabe galangan na misbou i lobeiMu, bahen hasangaponMu, janah mambahen lambin marhataridahan harajaonMu i dunia on. Sai tambahi Ham ma pasu-pasuMu, janah sai lambin paganda Ham ma holong ni ateiMu bannami. Ajari Ham hanami, ase lambin igalangkon hanami diri nami, pakon hinadongan nami hubani harajaonMu, bahen hamuliaonMu. Ibagas goran ni AnakMu, Jesus Kristus Sipaluah hanami. Amen. Bamu, o Tuhan, manombah ahu on. Ahu, o Tuhan, manombah ahu on, Bamu ganupan na dong bakku on, seng bulih be sirang na dapat bakku, martuah sai sonang na roh hu Bamu. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata, paridop ni uhur na sumurung. Puji-pujian pakon tarima kasih do talup sombahkonon nami hu Bamu. Halani marhitei idop ni uhurMu, itubuhkon Ham do hanami paduahalihon hubani hagoluhan na gok pangarapan, marhitei parpuhoon ni Jesus Kristus humbani na matei. Domma italuhon Ham sibolis, hamatean, pakon nagori toruh. Na mangelek ma hanami hu Bamu, ase pargogohi Ham ma hanami laho mangkagoluhkon hamonanganMu in. In ma homa na patotapkon uhur nami, laho marhasadaon, marsaksi pakon mangidangi bani ganup ari-ari ni goluh nami. Maidop ma uhurMu, balosi Ham ma tonggo nami on, na ipondos hanami ibagas goran ni AnakMu Jesus Kristus, sihophop hanami. Amen. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai na papansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saut ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on songon i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosanami songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobei Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangago. Misir ma nasiam, anjaha paruhurhon nasiam ma hata ni Tuhan Jesus na mangkatahon: Hanima do garam ni dunia on. Hanima do panondang ni dunia on, gabe saksingku ma hanima. On ma hanami susianMu, Tuhan, domma sirsir hanami gabe saksiMu i dunia on, sadari on ronsi ujung ni goluhnami. Hasomani anjaha parbogei Ham ma hanami. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohiNi hubamu, janah maidop ma uhurNi mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohiNi hubamu, janah ipasorap ma dameiNi bani tonduymu. Amen. Selamat Paskah ma banta haganupan.